tere jälle , täna on tore neljapäevane päev . ja on dubleerimise veebinar järjekordselt meil siis kenasti , nii nagu igal neljapäeval on siin iga umbes kahe nädala tagant . et täna olen siis koos teiega mina Heli Tennossaar . mina olen Sky World Community siis pikaajaline partner ja olen ka siis top eksperdi staatuse saavutanud siin ja samas , samuti olen ma siis investor , kaevand community's . nii et täna ma räägin teile siis võimalustest , mida te saate kasutada , kui te olete aktiivne partner . et loomulikult tasub olla ka investor , mitte ainult lihtsalt partner , aga investorile on väga-väga suured võimalused hilisemalt saada siis väga mõnusat tulu tagasi ja mis siis Skyvalt community on , ma arvan , et enamus inimesi on kursis , et see on teise tasandi transporti puudutav firma ja meil on väga suured plaanid selle maailmaga siin . sest esimesel tasandil on tõepoolest ruumi juba vähe ja tuleb siis minna teisele tasandile , sõitma selliste luksuslike unibussidega ja ka siis kiirrongiga . ja meil on veel rõõmustav uudis ka kaubavedude firmadele , et on olemas siis ka kaubavedu nii konteinerite nagu ka siis väiksemate selliste konteineritega . nii et ma loodan , et te olete sellega kursis , mida Skype World Community toodetena pakub , aga mina räägin täna siis partnerlusest ja räägin võimalusest informatsiooni jagada ja räägin sellest , kuidas seda siis teha , et milliseid samme oleks vaja teha selleks , et infot jagada , et teil siis ka hästi läheb see info jagamine . ja miks üldse infot jagada , Skyvalt communities . et sellel on väga hea põhjus . esiteks on see firma täiesti uudne ja innovaatiline ja see tehnoloogia on täiesti imeline ja ülikiire ja ökoloogiline ning mõlemale osapoolele siis odav . ehk siis tähendab see seda , et nii reisijana kui ka siis tee-ehitajana on ta mõlema jaoks siis odav ehitada ja odav reisida . et ja väga palju veel selliseid nüansse on siin juures . kõigest sellest räägib teile alati teisipäeviti . Mihkel Liivakant , kui meil on Sky World Community tehnoloogia tutvustus ja siis ka värskemad uudised . nii et järgmine veebinar on eestikeelne plaanis kaheksateistkümnendal mail õhtul kell seitse . et kuulake seal siis selle tehnoloogia kohta ja viimaseid uudiseid . viimased uudised loomulikult on teile kättesaadavad ka kabinettides ja ma kõikile soovitan , et kui te hakkate informatsiooni jagama , siis selline esimene hea võimalus ongi pakkuda oma potentsiaalsele kliendile , et avate tema jaoks kabinetti . sest kabineti avamine on ju täiesti tasuta . selle eest mitte keegi teie käest raha ei küsi . aga mis on kasu ? kasu on see , et inimene näeb kõiki viimaseid uudiseid ja kaasa arvatud ka neid uudiseid , mis on päris algusaegadest ehk siis nad on kronoloogilises järjestuses . viimased uudised tulevad siis esimesena ette ja saab vaadata väga-väga kaugele ajalukku tagasi ka . ja mis on veel väga positiivne võib-olla uue inimese jaoks , et seal on olemas kõik investeerimispaketid , nii et ta saab ise käia ja vaadata ja seal on olemas ka info partnerluse kohta . nii et kui te soovite , siis uut inimest , kes mõtleb ja et ta investeerib , kutsuda ka partneriks , siis kohe on võimalik ligi pääseda ka partnerlusleppele ja partnerlus informatsioonile . mina väga soovitan jagada informatsiooni ehk tulla ka siis partneriks , mitte lihtsalt investor olla , sest sellel on oma võlu nii nagu igas firmas makstakse töö eest tasu , nii maksab ka Skywealth Community heldelt komisjonina boonuseid . ja need boonused on teie kabinetis koheselt nähtavad . kui siis teie soovitusel keegi on investeeringu teinud ehk siis töö Skywealth Community's on töö nagu iga teinegi töö . lihtsalt siin on ta nagu informatsiooni jagamine ja investorite partneriks kutsumine . ja vaatakski siis nüüd lähemalt mõningaid neid samme , mida me siis teha saame . Need sammud on lihtsad . aga kui me neid järgime , siis ma võin öelda , et tuleb edu . nii , et vaataks siis läbi need sammud sellised kohe niimoodi üks , kaks , kolm . et mis need , mis need siin meil on , et kõige esimene samm , mida me võiksime siis teha , on eesmärkide määratlemine . paneksime siis enda jaoks kirja , kuhu me jõuda soovime . teine samm on saja inimese nimekiri . kolmas on , vaatame , kuidas me saame aega planeerida . neljas samm oleks siis inimestega juba suhtlema hakkamine , kui me oleme informatsiooni endale selgeks teinud , siis kutsume inimesed kohtumisele neljas samm oli kohtumistele kutsumine , viies on siis esitluste tegemine ehk siis hakkame ise inimestele informatsiooni jagama , tegema esitlusi lühikesi ja pikki . et variante on mitmeid . ja kuues samm , kui te olete juba inimesi siis kutsunud süsteemi , oleks siis toetav juhendamine . ja seitsmes samm , mida ma tahan puudutada ja mis on hästi oluline , on vastuväidetega tegelemine et vastuväited kipuvad siis olema tihtipeale meie komistuskivid . aga kõige-kõige esimene asi , millest me võiksime alustada , on siis hoopis enda välimus . sest et iga inimene Skyvalt community's , kes informatsiooni jagab , on firma visiitkaart ja palve siis ja soovitus on viisakas välja näha see tähendab siis , et mehed võiksid kanda pintsakut ja heledat särki , triiksärk on soovituslik . allpool võib-olla teksapüks või mõni muu püks , mitte dressipüks muidugi <laughs> , aga mõni viisakas püks ja naistel on siis soovitav kanda , kas kleiti , mõnda kena kampsunit või kostüümi . nii et täiesti selline traditsiooniline ärimehe ja ärinaise riietus . ja millele veel võiks siis tähelepanu pöörata , on keha puhtus ja ka hingeõhk . nii et hoolitsege ka selle eest , et teil oleks siis juuksed puhtad , maniküür tehtud ja ka siis värske hingeõhk . ja võib-olla veel üks selline väike nüanss siia juurde , et kui te siis hakkate parfüümi panema , et siis pigem olge tagasihoidlikum , sest võib juhtuda vahest ka niimoodi , et teie parfüüm , teie lemmikparfüüm ei pruugi meeldida teie potentsiaalsele kliendile , nii et mina sellistel puhkudel , kui ma teen inimestega otse kohtumisi , kasutan apelsini õli hoopistükkis . et apelsin õli on niisugune hea abimees , sest siiamaani ma ei tea kedagi , kellele ta meeldinud poleks ja ta on hästi-hästi neutraalne . nii et siit siis selline hea soovitus alustuseks , et vaadake oma välimus alati üle , kui te lähete kohtumisele , sest esimese mulje järgi tehakse kohe hinnang ka selle info kohta , mida te pakute . kui te näete hea välja , siis järelikult esimene info , mis sealt teie poolt tulla võib , peaks olema siis ilmselt ka hea nii , aga nüüd sammud siis eesmärkide juurde , et kuidas me saame eesmärke määratleda . kõige lihtsam on eesmärke määratleda smart süsteemi järgi . ja see on selline inglisekeelne sõna küll , aga me saame täiesti eesti keelde teda panna , et smart on siis tark ehk siis see süsteem aitab meil targalt tegutseda . ja esimene täht ehk S võikski olla siis selge see tähendab siis seda , et te mõtlete läbi , kellega , kus , millal ja mismoodi te seda informatsiooni jagama hakkate ja miks te seda teete ja mis saab siis pärast . et teil oleks nagu selline väikene kondikava endale välja mõeldud , et miks te üldse seda teete , sest kõik see tegevus , mis puudutab just informatsiooni jagamist , algab ju sellest , et te võtate vastu otsuse , et teile see asi väga meeldib , mida te kuulsite ja kuhu te panustasite . ja nüüd te soovite seda informatsiooni oma sõprade ja tuttavatega jagada . ja te ei pea üldse selles mõttes kartma seda teha , sest täna on inimesed juba avatud ka sellisele suust suhu informatsioonile ja mina ütleks , et see ongi täna juba väga , väga hea reklaamivõimalus kõikidele firmadele , et seda kasutavad ka suured telefoniettevõtted ja , ja erinevad teised suured firmad . nii et , et ei ole üldse põhjust karta , et , et jääte kuskile võib-olla põlu alla , sellepärast et infot jagate . et kui te olete otsuse vastu võtnud , siis hakake tegutsema ja kõik asjad toimivad nii et tehke siis selgeks , kellega , kus ja kuidas . järgmine on M täht ehk mõõdetav ehk siis eesmärgid peaksid meil olema mõõdetavad . see tähendab seda , et kui me vaatleme oma eesmärke ja paneme neid paika , siis meil peaks olema nagu võimalus neid kuidagimoodi nagu hinnata , et kuhu me siis jõuame . partnerluse plaanis on meil , ongi selline nagu partnerluse äriplaan olemas täiesti , Skype World Community kabinetidest siis täiesti kättesaadav . ja seal plaanis on karjääriredel ja karjääriredeli esimene aste on siis liidri staatus . ja mina soovitangi siis panna selle karjääriredeli järgi selliselt mõistlikult oma eesmärgid paika sest et kui me jõuame näiteks liidri staatusesse , siis see on mõõdetav eesmärk ja me oleme saanud mingisuguse punkti juba täidetud . nii et väga-väga soovitan siis lugeda seda partnerlusplaani ja võib-olla esmaseks selgituseks ma siis ütlen , et liidri staatus tähendab seda , et teil on Sky World Community süsteemis kolm inimest teie kutsutud inimest , kes on teinud investeeringu vähemalt kakssada dollarit ja teie ise ka olete teinud investeeringu vähemalt kakssada dollarit . et siin Skyvalt community's on jah aluseks siis dollar , mida , mida siis kasutatakse . nii järgmine täht ehk A täht on siis aktuaalne ehk siis eesmärgid peaksid olema kooskõlas Teie mõtetega ja teie missiooniga , et see peaks olema teie jaoks nagu tähtis ja aktuaalne . et vaadake kindlasti üle , et mõelge läbi , kas te tahate sellega toimetada , kas see on teile südamelähedane teema ja kui see tõesti teilt kõnetab , siis hakake julgelt informatsiooni jagama . täna mina ütlen , et minu jaoks on väga aktuaalne , sest et ta on ökoloogiline transport see tähendab seda , et ta ei kuluta fossiilkütuseid ja mina soovitan kõigil sellest osa võtta , sest see on tulevikutransport . ja väga tore on siis hiljem , kui paljud inimesed sõidavad , sellega mõelda , et näe , mina olin ka õigel ajal õiges kohas ja sellel hetkel investeerisin sellisesse firmasse , mida kasutavad nüüd enamus maailmas et mina väga jah , soovitan teil mõelda selle üle , selle üle , et investeerida kindlasti ja selle üle , et jagada informatsiooni ja teha seda kohe niimoodi julgelt . järgmine täht on siis R-täht ehk reaalselt saavutatav . kõik meie eesmärgid peaksid olema paika pandud niimoodi , et need ei käiks meil üle jõu , et me saaksime nad tõepoolest ka saavutada selle mõistliku aja jooksul , mille me endale oleme valinud . et me ei paneks endale üle mõistuse käivalt kiireid eesmärke ehk siis kuna Sky Valve Community karjääriredelil ja partnerlusprogrammis on kõige kõrgem aste on Sky ekspert . et siis me ei paneks järgmiseks nädalaks endale sellist eesmärki , sest et see ei ole reaalne . et need võiksid olla ikkagi siis reaalselt saavutatavad . nädalaga liidri positsioon saavutada on täiesti võimalik , nii et , et pigem siis liider , mitte siis see kõige kõrgem aste . ja siin ma juba korra mainisin ka , et , et on aeg mängus , siis tõht-täht ongi täpsustatud ajakava , mis tähendab siis seda , et me paneme kõik oma eesmärgid paika ajaliselt ja neid , kuidas me aega planeerida saame , hakkamegi siis vaatama järgmisena et aeg on meie jaoks siis väga tähtis . aega küll tuleb kogu aeg justkui juurde , aga inimeste jaoks tundub , et aega alati napib . ja sellepärast tuleb aega õigesti planeerida . ja kui me siis eesmärke sätime enda jaoks paika , siis kindlasti on vaja mõelda läbi , kuhu ja kuidas me neid eesmärke paika saame siis sättida . et meil võiksid olla siis eesmärgid igapäevased , sellised tegevused . ja meil võiks olla plaan ehk eesmärk , mida me teeme ära nädalaga , mida me teeme ära kuu ajaga , mida me teeme ära poole aastaga ja mida me siis teeme aastaga ja võib-olla isegi viie ja kümne aastaga . nii et mulle väga meeldib sättida ka plaane ja mul on selle jaoks olemas kalendrimärkmik , ehk siis teiegi võite teha plaane ja panna endale kalendrimärkmikusse kirja lausa ise kellaajad sinna kirjutada , aga meil on olemas ka väga suurepärane dubleerimise mapp mis on välja töötatud siis täiesti eesti keeles . ja minule meeldib jagada ka seda mappi inimestele , sest väga lihtne on alustada , kuna seal sees ei ole mitte siis sellised head lehed , kuhu saab oma eesmärke kirja panna ja kuhu saab ajakava panna , vaid seal on ka väga palju muud informatsiooni , näiteks seotud , kuidas helistada inimestele ja kuidas kutsuda nad kohtumisele et sellised näidiskõned on näiteks seal sees ja neid mappe saab täiesti tasuta soetada minu käest ja Mihkel Liivakandi käest ja Eve ja Raivo Stenmanni käest . nii et meil on kõikidel neid mappe olemas , nii et küsige julgelt meie käest . et ma mainisin korra siin veel , et saab teha ka sellist nädalakava , see on ka selline mapis olev ilus kalender ja mulle see väga meeldib , sest et siin on kellaajad külje peal , kõik päevad vasakult paremale ja nädalapäevad ära toodud . ja all on siis tegevuste nimekiri , mis näitab , et millist tegevust , mis päeval me teha saaksime . ja , ja mulle meeldib see sellepärast , et näiteks ma saan kirjutada , et oletame , esmaspäeval kell üksteist , ma kirjutan sinna nime Mari ja Mari taha panen numbri üks ja selle üks tegevuse nimekirja juurde kirjutan ma alla tegevuse , mida ma siis Mariga teen . näiteks tutvustav loeng , on ju , et väga lihtne on siis kirjutada nimi ja number ja siis me saame kiirelt vaadata ja meil on täpselt kõik see kalenderplaan silma ees . nii et mulle see jah , väga meeldib , et hankige endale siis need mapid ja võite kohe võtta neid paar-kolm tükki , et saate oma siis uutele partneritele ka kohe anda ja koos need plaanid ja asjad läbi vaadata . üleüldse soovitatakse sellist nädalaplaani teha hoopistükkis reedeti , sest et see on noh , rohkem stressivaba . et reedel on juba töönädal justkui selja taga ja väga hea on võtta , teha väike kokkuvõte sellest nädalast ja panna paika mis plaanid mul võiksid uuel nädalal olla , et mis ma teen esmaspäeval kuni siis järgmise nädala lõpuni . ja miks seda just soovitatakse , sest kui teha seda pühapäeval , siis see tekitab juba sellist imelikku tunnet ja natukene stressi . et kohe on juba töönädal algamas ja see algab juba teie jaoks põhimõtteliselt siis pühapäeval . nii et valmistuge siis hoopis kõigeks uueks nädalaks ette reedel järgmine asi , mis on hästi oluline meie jaoks , on siis inimesed , et meie isiklik võrgustik . et inimestest algabki siis ju informatsiooni jagamine , et kellele me siis jagame muule kui enda lähikondsetele ja nende sõpradele ja sõprade sõpradele . ja vaatame siis , kuidas seda saja nimekirja tehakse . et mina soovitan jagada selle nii-öelda kolmeks ja esimene ring võiks olla siis need inimesed , kes teil kohe meelde tulevad . panete kohe paberi peale kirja üks , kaks , kolm , neli , viis ja , ja võib-olla kolmkümmend viis isegi , tuleb teil kohe niimoodi meelde . teine ring kontakte võiks siis olla need inimesed , kes teil kohe meelde ei tule , aga kelle meenutamiseks te võtate appi , kas mobiiltelefoni , oma meililisti või siis hoopis Facebooki või Instagrami või mõne muu sotsiaalmeedia , kus te olete ka aktiivne liige , et ja panete kirja siis need nimed järjest . ja taha siis loomulikult pange siis ka , kas telefoninumber või siis email . ja kõige viimane ehk siis kolmas ring on need inimesed , kes on uued inimesed ja tulevad teie ellu alles nüüd , et keda te kohtate mõnel kohtumisel kusagil , nüüd on juba õnneks piirangud väiksemad , saab siis poes käia , et võib-olla kohtute poes leti juures , keegi küsib teie käest nõu , jääte jutustama ja saate siis kontakte vahetada . või siis jõusaalis tutvudes või kusagil mujal tutvudes panete siis kolmandasse ringi need kontaktid , kes on uued inimesed . ja vaatame edasi siis , mida me saame teha kuidas me saame siis luua süsteemi , kui meil on need inimesed ja see saja list tehtud . see saja list ei pea olema siis ainult sada inimest . Te võite julgelt sinna panna kirja ka kakssada ja kolmsada ja võib-olla isegi nelisada inimest . nii et kõik need , kes aga meelde tulevad ja kõik need , kes aga uued tuttavad ka on ja tuttavad ja tuttavad pealekauba nii , aga samm üks on siis võtta endale ette see saja nimekiri ja hakata siis inimesi kutsuma ja kutsuma , siis kuhu ? kutsuma esitlustele . Sky Belt Community'l on siis praegusel hetkel veebiesitlused ja need toimuvad eesti keeles kaks korda kuus ja inglise keeles samuti kaks korda kuus . järgmine eestikeelne tutvustav loeng , on meil kaheksateistkümnendal mail kell seitse õhtul ja lektoriks on meil Mihkel Liivakant . nii et ma soovitan kutsuda siis kuulama , sest seal räägitakse nii tehnoloogiast kui siis ka põgusalt uutest uudistest . et siis saate nagu oma uue potentsiaalse partneri kurssi viia sellega , mida te üleüldse talle jagada tahate ja kindlasti ma soovitan , et osalege ise ka nendel webinaridel kõikidel . saate kinnistada oma teadmisi , olla kursis uute uudistega , kui te veel ei ole kabinetist lugenud . ja te näete ka , kas teie inimesed osalesid siis nendel webinaridel . et ma soovitan enne webinari teha sellise märgu kõne või siis saata sõnumi oma tuttavale , et ta ära ei unustaks et on algamas veebinar ja , ja kutsuda ta siis kindla peale osalema . kolmas samm on siis järeltöö peale veebinari . et mina soovitan oma inimestele helistada ja küsida , kuidas neile veebinar meeldis ja kas on neil küsimusi teile ja siit jälle teile veel üks hea raamatu soovitus nii-öelda . on olemas ka Evelt Community'l selline raamat nagu Sada küsimust ja sada vastust . ja neid raamatuid saab ka minu ja Mihkli ja , ja Eve Raivo käest . et see on selline hea raamat , kus tõepoolest leiab väga palju tehnilisi vastuseid , sest et inimestel on vahest , eriti meesterahvastel , väga tehnilisi küsimusi ja kui te ise hetkel vastata ei oska , siis te saate anda talle vaatamiseks ja tutvumiseks selle raamatu sada küsimust , sada vastust . ja see on veel ka selles suhtes hea , et kui te annate selle raamatu vaatamiseks , siis teil on kindlasti järgmine kohtumine vaja kokku leppida , millal tema selle raamatu teile tagasi annab . ja soovitan teil siis seda kohtumist mitte liia , liialt pikale jätta , vaid et Öelda ja anda see raamat ja öelda , et mul on kolme päeva pärast seda tagasi vaja . et ta siis annab nagu sellise võimaluse inimesele , et ta saab tutvuda selle informatsiooniga , saab oma küsimustele vastuseid ja lisaks teie panete sellise ajalise tärmini . et teil oleks ka nagu natukene ülevaadet ja kontrolli olukorra üle , et kui ruttu siis see inimene võiks selle asja läbi töötada , et ta ei jätaks nagu nagu ikka kombeks , et võtad mõne raamatu ja siis tõstad kõrvale , küll ma pärast vaatan ja siis see pärast vaatan ei , ei tule võib-olla mitte kunagi . nii et , et kindlasti siis äh, küsige inimese käest tagasisidet pärast veebinäri ja jagage temaga siis sada küsimust , sada vastust äh, sellist raamatukest või brošüüri . ja kõige viimane samm kui nüüd inimene on samamoodi elevil sellest informatsioonist , nagu teie olete ja ütleb , et mulle väga see värk kõik meeldib ja ma tahaksin rohkem teada , siis vot see on see järeltöö . et siin te saate siis inimese kaasata süsteemi , anda talle informatsiooni selle kohta , kuidas saab kabinetti endale teha , kust kohast , mida ta leiab ja näidata ära selle ka , kuidas inimene saab siis investeeringut teha et tal oleks võimalus investeerida sellesse väga heasse ja toredasse , täiesti innovaatilisse firmasse . nii järgmine samm , mida me siis vaatame läbi , on kohtumistele kutsumine . et kuidas inimesi siis kohtumistele kutsuda saab ? saab siis kutsuda üks-ühele kohtumistele ehk siis silmast silma praegusel ajal neid tehakse nüüd vähem . ehkki minu meelest vist kohvikud tehti lahti ja kohvikutes saab jälle neid esitlusi teha üks-ühele . aga väga levinud on viimasel ajal siis läbi interneti suhtlus , et tehakse nii Zoomi kohtumisi kui siis ka lihtsalt telefonivestlusi ja telefonikohtumisi . et selline esimene tutvustav mida ma soovitan teil teha , võikski siis olla telefonikõne . selle telefonikõne tegemise peale paljud inimesed loomulikult ütlevad , et appikene , mina küll ei julge , et tõstan käed püsti ja mina kardan . aga mina ütlen , et karta pole siin mitte midagi . tuleb proovida , iga uus asi on natukene alguses hirmutav . aga kui te saate sellel alal nii-öelda meistriks , siis mitte midagi hirmutavat siin enam ei ole ja saate kenasti hakkama küll . kuidas me saaksime siis telefonikõnet ette valmistada ? mina soovitan teil võtta paberi peale ja panna kirja märksõnad , et siis teil on meeles , millest te soovite rääkida ja , ja ei lähe mõte kaduma . ja saate siis keskenduda ka , et eriti hull , ma tean omast käest , on alati nende tuttavate inimestega see rääkimine , sellepärast et nemad kipuvad ka rääkima maast ja ilmast ja siis läheb see teema kuidagi nagu rajalt ära . aga kui teil on selline kondikava ees , siis saate kenasti selle kondikava järgi toimetada ja on teil kenasti meeles ka . et see , mis te kirja panete , ei pea alati olema täiesti ideaalne , aga teil peaks olema seal selline tekst , miks te helistate , mis eesmärki te taotlete sellelt kõnelt , et see võiks olla üles ehitatud selle eesmärgi järgi siis . et kui te soovite inimest kutsuda näiteks esitlusele , siis lähtuvalt sellest on see üles ehitatud . kui te soovite inimest kutsuda konkreetselt juba partneriks , siis on see üles ehitatud lähtuvalt sellest et mõelge hästi läbi , mis te siis sinna kirjutate ja kuidas te sellest räägite . välja kirjutage kindlasti alati põhjused , mis kasu siis kõnetatav sellest kõigest saab . ja kui te kirjutate nagu lausetena , siis ma soovitan kasutada markerit ja ära markeerida see tekst , millest te siis räägite . ja üleüldse kõige enne , kõige esimene samm võiks olla siis see , et te häälestute sellise hea laine peale ja enne helistamist panete näiteks mängima oma lemmikloo või , või teete midagi toredat . sest kui te helistate , siis inimese häälest on tegelikult aru saada , mis tujus ta on . kui te olete , helistate nagu paha tujuga , siis nii nagu lõbus tuju on nakkav , on siis ka paha tuju nakkav nii et sellest vestlusest ei pruugi tulla teile soovitud tulemus ja siis te olete veel rohkem kurb , eks ju . et pigem häälestage ennast hästi positiivselt ja kui te tunnete , et ei saa positiivsele lainele , siis tehke see kõne teinekord . et alati vaadake siis seda tuju ja seda olekut ka kui te rääkima hakkate inimestega , siis püüdke hästi selgelt rääkida . mina soovitan rääkida hästi aeglaselt , et teil on sellel ajal siis aega ka võib-olla natukene nagu taustal mõelda , mida te järgmisena ütlete . ja kui te närveerite , siis sellest pole mitte midagi . mina närveerin ka alati , kui ma esitlusi teen , vahet ei ole , kas ma olen neid juba sada korda teinud või mitte , ikka mul on väike närv sees sest et kuna ma ei loe maha , siis täpselt , kas tuleb ikka hästi välja või mitte . nii et , et kindlasti teiegi närveerite arvatavasti esimese kõne puhul kohe väga . mina mäletan ühte oma kõnedest , mida ma tegin . kui ma valisin numbrit , siis, siis ma mõtlesin , et palun ära võta vastu , palun ära võta vastu ja siis , kui ta vastu mõtles , siis ma mõtlesin , issand . või kui ta ei võtnud vastu oli mul kõnesid ka selliseid , siis ma hingasin , et, et justkui oleks nagu midagi tehtud , et hurraa , ta ei vastanud . aga ajapikku , kui ma juba harjutasin kenasti , siis ma jõudsin selleni , et ma üldse enam ei kartnud . ja ma ei kartnud ka seda , et mulle võidakse ei öelda . sest inimesed võivad olla tõepoolest teinekord ka lausa isegi jämedad , aga vahest ma olen tabanud ka mõnda inimest sellisel momendil , kus ta ei saa rääkida ja siis ta on öelnud , et ei , ma ei soovi praegu midagi teada . sellistel puhkudel ma olen alati küsinud , et kas ma võin teile helistada teile sobival ajal . ja kui inimene ütleb , et jah , helistage mulle homme uuesti samal ajal , et siis ma teen seda kindlasti , panen oma tabelisse kirja , et helistan sellele inimesele homme kell üheksateist kolmkümmend näiteks ja siis saame rääkida . Teile ma soovitan väga olla nagu hästi-hästi sellised neutraalsed nende ei-de suhtes . et me kunagi ju ei tea , mis põhjusel see ei tuli . võib-olla oli ka inimesel paha tuju või tal oli käsil hetkel midagi muud ja , ja te segasite teda ja võib-olla on seal üleüldse mingeid muid põhjuseid , miks , miks see inimene ei ütles , aga see ei tähenda , et ta ei võiks öelda võib-olla kuu aja pärast jaa . nii et ärge kunagi siis päris minema heitke kohe seda klienti , vaid tulge tema juurde ringiga tagasi võib-olla kuu või paari pärast . ja kui teile siis öeldakse , et ei , ma ei soovi ikka väga kindlalt , siis jääge endiselt viisakaks ja öelge , et ma tänan , ma väga tänan , et te leidsite aega ja pühendasite seda mulle ja ma soovin teile toredat päeva . nii et , kui te niimoodi käitute , siis see jätab teist väga hea mulje . ja kui te satute selle inimesega võib-olla elus edaspidi kokku või tõepoolest võtategi temaga ühendust , Kuu aja pärast , siis ta mäletab teid kui intelligentset ja viisakat inimest . nii et jääge alati siis viisakaks . aga telefonide kõne , telefonikõnede puhul tuleb siis hästi kasuks see , kui te harjutate . ja mismoodi me harjutada saame , eriti hea oleks , kui teil on mõni sõber või pere , pereliige , keda te saate kasutada nii-öelda partneri näomal et teie justkui helistate talle ja tema siis vastab teile kui potentsiaalne klient . ja muidugi see on kõige-kõige parem võimalus , sest et siis te saate läbi mängida erinevaid stsenaariume ja see oleks justkui nagu päris . kui aga juhtub nüüd selline lugu , et ei ole kellegagi harjutada , siis õnneks on meil tänapäeval olemas mobiiltelefonid , mis lindistavad ja paljud kaamerad lindistavad ja isegi fotoaparaadid juba lindistavad , eks ju . nii et saate siis lausa lindistada , teha kas helisalvestise või siis teha lausa video , et siis te näete ka , milliseid liigutusi te teete , et minule meeldib see , kui , kui ma saan vaadata video pealt , mida ma siis seal video peal teen , et kas ma vehin väga peaga kui ma vahest räägin või , või ma vehin kätega või ma teen veel mingeid huvitavaid asju . sest see on video peal teil endal näha ja siis te saate tõepoolest ka neid vehkimisi ja harjumusi natukene ümber sättida ja häälestada , kui teile endale ei meeldi . ja mis on veel sellise salvestise puhul väga hea vaadata ja kuulata , on parasiitsõnad et parasiitsõnasid kipub inimestel olema , väga tihti on esitluse tegijatel , kui nad koguvad mõtteid , siis vahepauside ajal nad teevad . E, ja , ja võib-olla kasutavad ka mingisugust sellist sidesõna , mida hästi-hästi palju just selle ajal kasutavad , kui nad ise mõtlevad , et mida siis järgmisena öelda ja kui te teete video iseenda esitlusest või sellest telefonikõnest , siis te näete täpselt ära , mismoodi teie siis räägite ja millised on teie parasiitsõnad . ja jälle saate pöörata neile tähelepanu ja ma võin öelda küll , et ajapikku nad kaovad , aga võivad vahest asenduda ka teistsuguste sõnadega , nii et aeg-ajalt tasub siis jälle uuesti üle vaadata ja uuesti endast videot teha . isegi siis , kui te olete professionaalid kindlasti pöörake tähelepanu ka sellele , et te kuulate oma partnerit hoolikalt , sest et kui teie ainult vuristate ja te ei lase oma , oma potentsiaalselt kliendil rääkida , siis ta mõtleb , et , et see mulle üldse nagu ei meeldinud , et ma ei saanud nagu oma arvamust üldse avastada , avaldada ja, ja , ja mulle vist see , mulle vist see firma ka väga korda ei lähe nii et andke inimesele võimalus vahele rääkida , olge hästi viisakas , kuulake ta ära ja kindlasti püüdke siis talle ka vastata nendele küsimustele , mis tal seal tekivad . kui te nüüd jagate informatsiooni , siis püüdke teha seda hästi energilise häälega , sest hääle kõla on ka kaasakiskuv et kui meil on selline kiirem ja , ja niisugune nagu emotsiooniga kõne , siis inimesed nagu võib-olla hakkavad rohkem kuulama ja hakkab huvi rohkem tulema , et millest te räägite . kui te räägite sellise aeglase ja monotoonse tooniga või loete suisa sootuks maha seda teksti , siis te võite kõlada nagu robot ja , ja see on selline natukene igav ja mitte kaasakiskuv nii et soovitan siis hästi-hästi professionaalne olla , et isegi kui te loete paberilt maha , siis harjutada ka seda maha lugemist , et see ei tunduks telefonis teisel pool , et te loete maha . et seda on tegelikult võimalik harjutada küll , et väga ilusasti saab siis lausa , lausa intonatsiooniga mängides teha sellise maha lugemise , et inimene ei saagi aru , et te loete maha . et teete kõnepause ja , ja erinevaid selliseid nüansse saab kasutada , et ei saa aru , et loetakse maha . nii , et kokkuvõtvalt võiks siis see kõne välja näha niimoodi , et te pöördute teie jaoks õige inimese poole . see tähendab seda , et te valite välja sealt oma saja listist inimese , kes tundub teile kõige sobilikum olevat , sellepärast et inimesed on teie tutvusringkonnas erinevad ja päris võõrastele kohe esimesi kõnesid ma ka nagu , ma ka nagu ei soovita teha justkui . sest et , et teil on endal kindlam tunne , kui te teete mõnele sellisele inimesele , keda te tunnete ja teate , et ta on selline heasüdamlik inimene ja ta kuulab teid alati ära nii et valige selline inimene oma esimeseks telefonikõneks . kindlasti küsi inimese käest , kas tal on aega teiega siis suhelda . tutvusta siis ennast , räägi , mis on sinu kõne eesmärk . kirjelda , kes , kes sa oled ja millega tegeled , aga tee seda hästi lühidalt . et selleks ma soovitan teha sellise kolmekümnesekundilise tutvustuse , et kus on sees siis teie kes te olete , mida teete ja , ja millest te rääkida soovite . ja kindlasti katsuge jätta selline õhkkond , et tema võib siis keelduda . see inimene , kellele te siis helistate , et tal on alati võimalus ei öelda ja ärge tehke siis väga suurt numbrit , kui see inimene teile ei-ga juhuslikult ütleb , sest et ei , te ei pruugi olla alati pahad ja teil on jälle võimalus talle uuesti helistada mingi aja pärast . nii et võite küsida alati telefonikõne lõpus , kui ta ütleb ei , et kas ma võin teiega ühendust võtta näiteks kuu aja pärast . ja selle peale tavaliselt vastatakse , et jah , võite küll . ja siis on teil nagu luba olemas . aga kui sealt tuleb siis kindel ei , siis võite panna sinna , tõepoolest sellele inimesele tõmmata ringi ümber ja mõelda , kas te tahate talle helistada veel või mitte , sest inimesi on palju ja tuleb järjest juurde teie tutvusringkonda . et tööd jagub teil niikuinii nii, ilmselt kuhjaga . ja kõne lõpus leppige siis kokku , kindlasti ka uus kohtumine . et teil oleks siis võimalus selle inimesega teha , kas esitlus või siis muu kohtumine , kas üks-ühele kohtumine või siis kutsute teda siis veebinarile . nüüd ma räägiks natukene closing'u tehnikast , et kuna ma räägin siis läbi partnerlusprogrammi , siis alustan ma sellega . ja kuidas seda siis teha , et inimeselt teada saada , kas talle meeldib või ei meeldi , siis te võite teha sellise küsimuse kõige alguses et küsite , et kas teile meie projekt meeldis , eks ju . ja , või kuidas teile meie projekt meeldib , sest siis inimene hakkab juba välja tooma selliseid nüansse , mis , mis siin projektis talle siis meeldis . ja teine samm , mida te võite talle välja pakkuda , te võite öelda niimoodi , et , et kas te võiksite mulle öelda , et kui ma annaksin kümne punkti skaala teile ette , et siis kuhu te ennast asetaksite , et milline huvi teil tekkis selle informatsiooni vastu , mida ma just teile jagasin . et kas te olete sellest väga huvitatud , siis on kümme punkti , eks ju . kas te olete sellest keskmiselt huvitatud või siis äh, ei ole üldse huvitatud , et see on selles mõttes hea teada teie enda jaoks ka , et te siis teate , kuivõrd palju te informatsiooni edaspidi peaksite jagama sellele inimesele veel et jõuda selleni , et ta saaks aru Skyvalt community kõikidest headest võimalustest ja saaks aru , et see on tõepoolest väga väärt ja professionaalne firma , kuhu tasub siis osalusena osalema tulla . et kas siis investorina või siis lausa ka veel lisaks partnerina . nüüd järgmine samm partnerluse puhul oleks küsida , inimese käest , et kui palju te raha sooviksite kuus teenida . Võiks te võiksite seda teha niimoodi natukene nagu äh, kerges toonis , mitte nii , et inimesel tekib tunne , et te tahate teada , et milline huvi temal siis raha vastu on , vaid et te ütleksite , et kui mina näiteks alustasin , siis mina soovisin , et mu kuus sissetulek oleks tuhat eurot et kuidas teile see plaan meeldib , et kas teie sooviksite ka sama palju või te sooviksite natukene rohkem . aga kindlasti proovige jääda mõistlikkuse piiridesse , eks ole , et ärge laske siis neid numbreid esialgu väga suuri välja öelda , sest algselt kõik jääb ikkagi nagu töö taha ja alguses ei ole need summad nii suured küll aga , kui inimene saab asja juba käppa nii-öelda ja hakkab informatsiooni jagama , siis need numbrid kasvavad hüppeliselt , sest et informatsiooni jagades tuleb meeskonda inimesi juurde , kes samamoodi jagavad ja sealt tuleb siis ka rohkem boonuseid . Skype community muuseas maksab väga heldelt boonuseid . ta maksab esimeselt liinilt lausa viisteist protsenti informatsiooni jagajale tagasi . nii et tasub tõepoolest seda partnerluse poolt endale lisaks võtta ja ka informatsiooni edasi jagada , mitte olla lihtsalt siis ainult investor . nüüd , kui te olete teada saanud summa , millega inimene nõus on , siis kindlasti küsige , kui palju tema on nõus ka sinna äh, selle jaoks aega panustama sest inimesed peaksid ikkagi aega panustama . muidu ei tule ju tulemust , et tööd tuleb teha , nii nagu igas firmas tehakse tööd , Niska , Skyway's tehakse tööd . ja kui inimene ütleb , et ta on nõus panustama ühe tunni , siis ilmselgelt selle tuhandeni jõuab ta väga pika aja jooksul . et püüdke talle siis selgitada ära , et natukene rohkem panustades tuleb tulemus oluliselt kiiremini . väga hea võimalus inimest nagu inspireerida või motiveerida on see , kui te pakute välja , et teie teete koos temaga . et te pakute välja , et kui mina , siis kas ka sina oled nõus panustama kümme tundi nädalas , järgmised kuus kuud , et saada sissetulekuks tuhat eurot kuus . siis inimene hakkab mõtlema , et ahaa , et näed , et ka sina oled nõus tema heaks midagi tegema . ehk siis tunneb , et tal on olemas tugi ja toetus ja hakkab võib-olla selle peale palju rohkem mõtlema . ja te kindlasti peate siis teda ka toetama ja teda , tema jaoks alati olemas olema . et see ongi see nii-öelda toetus ja tugi , millest ma siis rääkisin seal alguses esimestes punktides ja inimesed tavaliselt , tavaliselt on sellisel juhul alati nõus ja ütlevad , et jah , ma olen nõus ka partneriks tulema ja te saate minna koos , registreerida siis ka partnerlusleppe ära ja vaadata üle siis selle karjääriredeli seal . kõik see , mis nüüd puudutab hoopistükkis investeerimisele . Closing ut , closing'u tegemist , siis püüdke välja pakkuda sellised ütleme , lahendused , kus on kaks , kaks , kaks nagu poolt ja mõlematele saab siis vastata näiteks ka jah . et noh , näide näiteks selline , nagu siin ekraani peal on , kas me lepime kokku järelmaksupaketis või ühekordses investeeringus see tähendab seda , et inimesel tekib kohe mõte , et kumma ma siis valin . nii et äh, ei ole nagu valikuvariante rohkem . ja täpselt sama , et kas ma aitan teil enne välja valida paketi või aitan teil kohe sõlmida partnerlusleppe . et äh, ka see on selline , mida inimene mõtleb , et ahah , et võib-olla ma teen selle partnerluse siis enne ära ja siis valin endale välja paketi või siis vastupidi . nii et äh, sellised avatud ja lahtised küsimused , kus on võimalik kahte varianti jagada , siis selliseid positiivseid variante , siis küsige teie ka . nüüd tõsine komistuskivi , mis tihti ette tuleb , on siis vastuväited . ja esimene , mida väga tihti kuuleb , ongi see , et see on minu jaoks liiga kallis inimestel on arusaam , et investeerimine on kallis ja ainult umbes rikaste inimeste pärusmaa . aga teie saate selle müüdi kummutada . ja tõepoolest , Sky World Community's kõige väiksem pakett algab siis kahekümne viiest dollarist kuus . ja te saate näidata inimesele seda võimalust ja ma arvan , et see on taskukohane peaaegu kõikidele , ka pensionäridele nii et väga paljud inimesed kasutavad siis just seda järelmaksupaketi võimalust ja vastavalt siis oma rahakotile valivad sellise paketi . kui inimene ütleb , et tal pole nii palju raha , et investeerida , siis näidake talle kindlasti partnerluse võimalust . siin on selline hea , hea lugu , et kui te toote süsteemi inimesi juurde , ehk siis te jagate informatsiooni ja teie võrgustikku tuleb investoreid , siis teile makstakse boonuseid investeeritud summa pealt . et kui te toote oma sõbra , kes investeerib sada dollarit , siis teie saate selle eest boonusena nii-öelda töötasu , viisteist dollarit . ja kui te olete selline hea informatsiooni jagaja , siis üsna varsti on teil olemas raha , mida te ise saate investeerida . nii et näidake inimestele võimalust . võib-olla tõesti ei ole tal hetkel sellist raha , aga ta on hea informaator ja tahab olla partner ja saada siis boonuseid selle eest , et ta infot jagab ning hiljem saab siis ta juba soetada ise endale nende boonuste eest neid pakette , investeerimispakette . kui siis inimene palub võimalust , et arutada seda teemat veel läbi ka oma kaaslasega või siis kolleegiga , siis kindlasti andke talle see võimalus , öelge , et loomulikult ma tahan teie kolleegile ja teie abikaasale samamoodi näidata , kuivõrd hea võimalus ja kuivõrd kasulik on panna oma raha Skywald community'sse ja teha see investeering . nii et leppige kokku , millal te järgmine kord siis kohtute juba selle inimese kaaslasega või siis kolleegiga koos . ja kindlasti pange see kuupäev paika ja kellaaeg samamoodi . et ärge jätke seda lahtiseks . ja kõige viimane , millele ma tahan nagu tähelepanu pöörata , on see , kui öeldakse , et Skywald community on siis järjekordne püramiidskeem , selline vastuväide mulle alati väga meeldib , sest et ma ju tean , mida ma , mida ma , mida ma tean püramiidskeemide kohta ja ma ka küsin inimeste käest tavaliselt , et kas te oskate mulle öelda , mis tähendab püramiidskeem . ja kui nad mulle siis vastavad , et , et jah , et see on selline koht , kui ühed panevad rahad sisse ja teised võtavad välja ja see tipu osa saab saabki raha , aga alumised ei saa midagi , siis ma ütlen , et jah , teil on õigus , et selline ongi püramiidskeem , pannakse raha sisse ja võetakse välja . ei ole ühtegi teenust ega toodet . ja vot siin sellel kohal näitan mina ära siis video ökotehnopargist , mis on Marina Korkas , kus juba sõidavad sertifitseeritud mudelid . ehk siis meil on olemas sertifitseeritud tooted nii Valgevenes , kui ka siis Ameerika , Araabia Ühendemiraatides , Sartšas ja , ja seal on meil innovatsioonikeskus ning seal praegusel hetkel tegeletakse siis usinasti konteinerveotranspordi väljatöötamise ja sertifitseerimisega . et need videod on kõik internetis olemas ja kättesaadavad ja neid saab siis oma klientidele näidata ja öelda , et Skyfield Community's pole siis tegu mingisuguse püramiidskeemiga , vaid see on rahvarahastusele ehk crowdfunding ul põhinev ettevõte , kus on antud igale inimesele võimalus investeerida . ja see ettevõte on töötanud juba rohkem kui , kui viis aastat ja , see tähendab seda , et ta on jätkusuutlik ning meil on olemas nii tooted kui edaspidi ka teenus ehk siis reisijate vedu , kaubavedu . ja kui te selle kõik lahti seletate , siis ei ole mitte mingit võimalust , et keegi saaks öelda , et Skyfield Community on püramiidskeem . nii et jätke need siis kindlasti endale meelde , need asjad , mida te siis saate selle püramiidskeemi kummutamiseks näidata ja öelda kui teil nüüd tuleb vajadus teha esitlusi , siis mina soovitan kahte varianti . üks variant on selline lühiesitlus , kus te kasutate siis Sky Vault community brošüüre . meil on neid olemas , on olemas inglisekeelsed ja venekeelsed , väga ilusate värviliste piltidega . ja nendega saab teha siis sellist lühiesitlust , mis on umbes viisteist minutit ja seal on tõesti ka tehnoloogia kohta pildid ja kõik asjad saab ära rääkida . kui teil aga satub mõni selline inimene , kes tahab tõepoolest põhjalikku esitlust , siis neid saab teha neljakümne viie minutilisi . see on selline hea aeg , et inimene ei väsi ära . ja nende tegemiseks saab siis kasutada meil kabinetides olevaid slaide enda PowerPointi tegemiseks ja need slaidid on kõikidele partneritele kättesaadavad ja allalaaditavad . et minule meeldib siis teha mõlemaid esitlusi , nii lühikui pikki esitlusi . mul on olemas nii PowerPoint selle jaoks , et teha pikki esitlusi , kui ka siis ma kasutan väga efektiivselt seda kataloogi ehk brošüüri ja see brošüür on veel hea kasutada ka sellepärast , et inimene näeb , et firma on panustanud siis enda reklaammaterjali tegemisse ka . et ei ole mitte lihtsalt niisama slaidid . esituse tegemisel võib-olla esialgu soovitan ma teil teha sellist asja , et kasutada alguses oma mentori abi ja tehagi niimoodi , et kaks esimest esitlust olla nii-öelda ise ka selle kuulaja rollis ja teha märkmeid , et las siis mentor teeb esitluse ja teie panete tähele , kuidas ta seda teeb , mida ta räägib ja , ja millele ta tähelepanu juhib . ja kaks esitlust siis lõpus jätta siis täiesti iseenda tegemisse . et ja siis üks esitlus võiks olla pool ja pool ehk siis järjekord võiks olla selline , et kaks esitlust , esimest esitlust teeb mentor , teie kuulate . kolmanda esitlusi teete ära , jagate osad ära fifty-fifty . Teie räägite seda , mida te juba hästi , kus te hästi ennast tunnete ja mentor räägib ülejäänu . ja viimased kaks esitlust teete täiesti iseseisvalt ja mentor on teil kuulaja rollis ja teeb märkmeid ja annab pärast siis sellist positiivset tagasisidet . nüüd ma panen mentoritele südamele , et tagasiside võiks olla tõepoolest selline positiivne , et näidake ära , mis punktid teile meeldisid , kus tal kõik hästi läks ja kindlasti juhtige tähelepanu asjadele , mida saab paremini teha . ja proovige siis seda teha nii , et jääks selline hea tunne . et alustage võib-olla headest asjadest , vahepeal tehke selline , et mida saab paremini teha ja lõpetage jälle heade asjadega , et siis jääb selline motiveeritus õhku ja , ja on inspiratsiooni ka edasi toimetada . kui nüüd te näitate kliendile seda Skyvalt community projekti ja neid investeerimispakette , siis kindlasti rääkige lahti , miks see investeering on oluline tema jaoks ja miks see on arukas praegusel hetkel ? rääkige kliendile , et see kõik on usaldusväärne ka . et näidake talle ära , et , et meil on ökoloogilisus mängi , mängus , meil on see mängus , et kulud , arvestades praegu kõiki erinevaid ressursse , on Skyvalt community väljaehitamisel , nende teede väljaehitamisel teisel tasandil oluliselt odavam kui näiteks trammiteede ehitus . kindlasti näita ära kabinetis , et meil on mitmeastmeline tuvastus , et ei ole seal mitte niisama , et paned oma andmed kuskile ja , ja ostad midagi ja , ja keegi teine võib ligi pääseda . et sellist lugu siin Skyvalt community's ei ole . et meil on kohe väga tugevad turvameetmed siin olemas ja mis on veel Skyfield Community's nagu tähtis teada , et enne kui te investoriks saate , tuleb teil ennast verifitseerida , mis tähendab , et te peate ennast identifitseerima , et te olete olemas ja reaalselt eksisteeriv inimene . ja seda on vaja selleks , et tegu on siiski aktsiatega ja hilisemal aktsiate kasutamisel on vaja siis kindlasti olla päriselt olemas ja enda andmed sinna sellesse süsteemi ka kinnitamiseks panna ning samuti pangad vajavad siis väga seda , et te saaksite ülekannet teha oma kontole , et te olete siis ka verifitseeritud . kindlasti uuri inimese vajadusi , mida siis klient vajab , et väga paljud inimesed on erinevate arusaamadega , et miks nad investeeringut teha tahavad . väga paljud võivad teile öelda , et teen , tahan teha investeeringut sellepärast , et jätta ökoloogilist jalajälge maha . mõni inimene ütleb , et ma tahan olla esimene sellises innovaatilises transpordiliigis nagu on teise tasandi transport . ja mõni inimene ütleb hoopis , et mina tahan saada tulevikus korralikke dividende . nii et uurige välja inimese jaoks , mis on oluline ja rääkige kõik need aspektid lahti , mis tema jaoks tähtsad on . kindlasti näidake ära inimesele paketid , tooge välja siis mõne paketi eelised . teiste ees , näidake ära kõige odavamad , kõige kallimad samamoodi ja kõige populaarsemad . et need võimalused on siis pärast inimesel ka uurida , kui te saate ta siis ära registreerida . kabinetis on meil olemas ka arenguetapid . näidake inimesele ka seda , et meil on viisteist arenguetappi . praegu oleme me kolmeteist poole peal ja lõpuni ei ole jäänud enam väga palju . iga etapiga muutuvad siis aktsiad kallimaks ehk siis diskont , nagu kutsutakse , tõuseb see tähendab , et ühe dollari eest saab iga kord , kui etapp muutub , vähem aktsiaid . nii et tark on siis investeerida kohe ja saada rohkem aktsiaid , mitte siis , kui etapp juba muutub . ja näidake kindlasti ka ära kõik need plaanid ja asjad , mis meil on tuleviku suhtes , Skype community's ja ka videod kindlasti siis meil juba ära tehtud töödest ja asjadest Ökotehnopargis Marina Korkas ja innovatsioonikeskuses Sarjas . soetage endale siis kindlasti erinevaid reklaammaterjale . see tõstab teie usaldusväärsust . et näitab , et te olete tõepoolest tõsiseltvõetav inimene . kui teil on olemas ette näidata kena brošüür , kus on siis kõik see tehnoloogia pool lahti seletatud ja , ja pildid näidatud , millised need mudelid on juba välja töötatud ja esertifitseeritud . meil on olemas ka pastakaid ja , ja plokknoote . ja meil on ka võimalus siis tellida endale visiitkaardid Skyvalt community logoga , nii et kasutage neid võimalusi kindlasti . kui te olete inimesega nüüd suhelnud , siis kindlasti , kui te lubasite saata inimesele materjali , tehke seda mitte nii , et te lükkate edasi , vaid tehke see kohe ära . et poole tunni jooksul pärast esitlust näiteks või pärast telefonikõnet . et kui te lubasite saata mingit informatsiooni , siis saatke ka , et valmistage see informatsioon enda jaoks kenasti ette ja pange siis kohe teele sest järeltegevused peale kõnet on hästi olulised . mille pärast ? sellepärast , et mida kiiremini te inimesega ühendust võtate , seda rohkem ta mäletab kõigest sellest , mida te talle rääkisite või mida ta kuulis ja seda rohkem on ta selle informatsiooni sees . ehk siis öeldakse , et inimene on justkui soe ja minu soovitus on , et ärge laske siis inimestel maha jahtuda , sest kui te suhtlete oma potentsiaalse kliendiga kümne päeva pärast , siis võib-olla ta enam ei mäletagi mitte midagi ja see võimalus , et ta teie et meeskonda tuleb , on ainult seitse protsenti . nii et tõepoolest , see on väike protsent võrreldes sellega , mis on päev pärast suhtlust ja si . ja siit tahangi mina teile öelda , et mina suhtlen teiega jälle äh, . uuesti kahekümnendal äh, mail kell seitse õhtul , siis ma räägin jälle teile dubleerimise võimalustest ja partnerlusprogrammist ja partneriks olemise rõõmudest äh, . mina olen väga rahul , et ma olen Skype community partner ja ma olen väga tänulik selle võimaluse eest . ja mis mulle veel meeldib selles firmas , on see , et äh, kui meil lõpeb , siis viisteist etappi , siis firma on andnud lubaduse , et meil on neid projekte veel . meil on nutimajad , meil on nutitarad ja meil on väga-väga palju veel projekte , mis on tulemas . nii et partnerina meie töö siin Skyway community's otsa ei saa , kui lõpeb Skyway viisteist etappi . nii et pange vaim valmis ka edaspidisteks toredateks projektideks . ja kuulake siis esitlusi . nii meie tehnoloogia esitlust , mis on kaheksateistkümnendal mail kui siis ka dubleerimise mm, koolitust , mis on siis kahekümnendal mail ja mõlemad webinarid algavad kell seitse õhtul . nii et olete oodatud ja võtke oma sõpru-tuttavaid ka kaasa . eelkõige kindlasti soovitan siis tehnoloogia esitlust kuulata alustuseks ja võib-olla siis edasi kohe ka paari päeva pärast tulla kuulama , millised on partnerluse võimalused . mina täna teid tänan ja soovin teile mõnusat reedet ja veel paremat ja toredamat nädalavahetust . järgmine nädal peaks tulema soe ka , nii et üleüldse toredat ja mõnusat kevadet teile ja kohtume juba kahekümnendal mail .